16 kaq capítulo. Runaqa sunqunpiqa tantian munasqanman hinam. Ichaqa rimaspaqa rimanqa Tayta Diospa munasqanman hinam. Runamanqa limpiopaqmi rikchakapun tukuy ima rurasqanqa. Ichaqa Tayta Diosmi tupun runapa piensasqantaqa. Tayta Diospa makinmanyá churay imapas ruray munasqaykikunataqa. Paymi qispichinqa tukuy imapas ruranaykipaq piensasqaykikunataqa. Tayta Diosqa tukuy imatam rurarqa kikinpa tantiasqanta rurananpaq. Mana allin ruraq runatapas paymi rurarqa castiganan punchawpaq. Llapa orgulloso runakunaqa Tayta Diospa millakusqanmi kachkanku. Chiqaptapunim paykunaqa castigasqa kanqaku. Chiqap kuyapayakuq kasqanraykum Tayta Diosqa runata huchanmanta pampachaykun. Tayta Diosta respetaspam runaqa mana allinmanta karunchakun. Runapa allin kawsasqan Tayta Diosta agradaykuptinqa, paymi enemigonkunata hawkayaypi kawsachinqa. Allinta ruraspa asllapas ganasqanmi aswan allinqa runamasinta engañaspa runa apuyasqanmantaqa. Runam tantian mayninmi puriyta, ichaqa Tayta Diosmi pusan mayninmi rinanta. Reyqa Diospa rantinpim riman sentenciaspanqa, manam traicionanmanchu arreglota ruraspanqa. Cabal balanzawan cabal pesoqa Tayta Diosmantam hamun. Wayqapi pisakunapas paypa rurasqan kaspanmi paymanta hamun. Reykunaqa mana allin ruraykunatam millakunku. Paykunaqa gobiernontam allin ruraykunawan takyachinku. Reykunapa agradonpaqmi imam kaqllata rimaq runakunaqa. Diospa munasqanman hina rimaqtaqa kuyanmi reykunaqa. Rey piñakuruptinqa hukaqninmi wañurunqa. Yachayniyuq runam ichaqa reypa piñakuyninta amachanqa. Reypa uyan kusisqa kaptinqa runam kawsanqa. Reypa favorninñataqmi tiempollanpi parayna kanqa. Quripuru tariymantapas aswan allinqa yachay tariymi. Akllasqa qullqi tariymantapas aswan allinqa entiendey tariymi. Diospa munasqanman hina ruraqkunaqa sutillam mana allinmanta rakikunku. Cuidakuq runakunaqa vidankutam waqaychanku. Runaqa altotukuq rikuriruspanmi chinkarun. Runaqa orgulloso rikuriruspanmi wichirun. Ñakariq runakunawan humillasqa kaymi aswan allinqa, orgulloso runakunawan qichusqanku quri-qullqi rakinakuymantaqa. Tayta Diospa palabranta kasukuq runaqa tukuy imapim allin kanqa. Tayta Diospi confiakuq runaqa ancha kusisqam kanqa. Allin tantiaq runataqa entiendeqpaqmi hapinqaku. Allin simi runa rimaptinqa runakunam convencikunqaku. Kawsachikuq yaku hinam yachayniyuq runapaq yachayniyuq kayninqa. Mana tantiyuyuq runata corregiyqa mana kaqllam kanqa. Allin yachayniyuq runaqa yachanmi imaynam rimayta. Chayna rimasqanwanmi pitapas convencichin allinta. Miel hina miskillañam kuyakuywan pipapas rimasqanqa. Runapa sunqunpaqpas chaynataq tullunkunapaqpas hampi hinaraqmi chaykunaqa. Kanmi allin ñanman rikchakuq ñan, ichaqa chay ñanpa tukupayninqa wañuyllam. Yarqaymanta kasqanmi llamkachin llamkaq runataqa. Mikunayasqanmi llamkananpaq ganaschan paytaqa. Mana pinqakuyniyuq runaqa mana allinllatam tantiachkan. Rimasqankunapas ratarichkaq nina hinaraqmi kachkan. Mana allinllata ruraq runaqa runamasinkunatam peleanachin. Cuento qipi runapas kuyanakuqkunatam rakinachin. Daño ruraq runaqa engañanmi amigunta. Mana allinta kawsananpaqmi pantarachin amigunta. Ñawinkuna qinchityachiq runaqa mana allinkunata rurananpaqmi tantiachkan. Simin kachupakuruq runaqa mana allin rurasqanmantam willakuchkan. Kawsayninpi allinta ruraspa machuyaruq runapaqa umanpi sumaq corona hinam suqunkunaqa. Kallpasapa soldadomanta aswan allinqa anaq piñakuq runam. Llaqta venceq runamantapas aswan allinqa kikillan controlakuq runam. Runaqa Diospa munayninta yachananpaqmi chuqan suerteta. Imam rurananmi ichaqa hamun Tayta Diosllamanta. 17 kaq capítulo. Chaki tantallatapas mikuspa hawka kawsakuymi aswan allinqa fiestakunata ruraspa peleollapi kawsaymantaqa. Taytanta penqayman churaq churipim munaychakunqa yachayniyuq sirvienteqa. Chay churipa wawqinkunawan kuskam herenciatapas chaskinqa. Qullqitawan quritaqa ninawan chulluchispam yachana allin kasqanta. Chaynatam Tayta Diospas prueban runapa sunqunta. Mana allin ruraq runaqa mana allin runapa rimasqantam chaylla uyarin. Llullakuq runapas daño rurananpaq piensaq runapa rimasqantam chaylla uyarin. Unanchaqnintam insultan wakcha runamanta burlakuq runaqa. Castigasqapunim kanqa desgraciapi kaq runamanta kusikuq runaqa. Yuyaqkunapa willkankunaqa umankupi sumaq corona hinam. Churi wawankunapa tayta mamankuqa adornonku hinam. Rumi sunqu runapa miskillaña rimasqanqa manam tupanchu. Kamachikuq runapa llulla rimasqanqa manataqmi tupanchu. Alhaja rumi hinam sayniyaq runapa regalo qusqanqa. Maypipas munasqantam tarin chayna regalowanqa. Pipapas faltanta pakaykuq runaqa kuyanakuyllatam hatarichin. Pipapas faltanta willakachakuruqmi ichaqa kuyanakuqkunata chiqninachin. Entiendeq runaqa chaskikunmi pipa anyasqantapas. Sonso runatam ichaqa mana imapas qukunchu, pacha kutikama azutisqapas. Mana kasukuq runam maskan mana allinllata. Chayraykum payman kachanqaku mana llakipayaqnin runata. Wawachankuna suwarachikuq ukumariwan tuparuymi kanman aswan allinqa, mana tantiaspa rurananpaq kachkaq sonso runawan tuparuymantaqa. Pipas runamasinta allin rurasqanmanta mana allinwan pagaptinqa, manam asurinqachu mana allinpas wasinmantaqa. Hucharayaq yakuta kacharichkaq hinam pleito qallarichiq runaqa. Manaraq llumpayta atipanakuchkaspa asurikuymi aswan allinqa. Mana allin runata allin runapaq pipapas chaskisqantaqa Tayta Diosqa millakunmi. Allin runata mana allin runapaq pipapas chaskisqantaqa Tayta Diosqa millakunmi. Sonso runaqa manam rantinmanchu yachaytaqa. Qullqiwanqa manam rantinmanchu mana tantiyuyuq kachkaspanqa. Tukuy tiempopim chiqap amigoqa kuyakun. Sasachakuy tiempopipas wawqi hinaraqmi kuyakun. Mana tantiaq runaqa pipapas garantizaqninmi rikurirun. Chay rurasqanwanmi payqa runamasinmanta cuentallikuqña rikurirun. Peleayllata munan mana kasukuq runaqa. Desgraciatam maskakuchkan alabancero runaqa. Manam allintaqa kawsanmanchu huchalla yuyaymanaq runaqa. Desgraciapa hapisqallanmi tikrampakuna rimaq runaqa. Sonso runapa taytanqa llakisqallam kachkan. Rumi sunqu runapa taytanqa mana kusikuyniyuqmi kachkan. Kusisqalla sunquyuq runaqa sanuy-sanuymi kanqa. Llakisqalla sunquyuq runam ichaqa unqusqalla kanqa. Mana allin ruraq runaqa pakasqallanpim regalota chaskikuchkan. Allin arreglo mana rurasqa kananpaqmi chaynata rurachkan. Entiendeq runaqa yachayniyuq kayllata maskachkan. Sonso runam ichaqa mana haypay atinakunallata maskachkan. Sonso runaqa taytanta piñachiqllam. Sonso runaqa mamanta llakichiqllam. Allin ruraq runata multayqa manam valinchu. Diospa munasqanman hina kawsaq runata castigayqa manam valinchu. Ancha yachayniyuqmi pisilla rimaq runaqa. Mana chaylla hukmanyaruqmi entiendeq runaqa. Mana tantiuyuq runa upallakuptinqa yachayniyuqpaqraqmi hapinku. Upallakuq runataqa entiendeq runapaqraqmi hapinku. 18 kaq capítulo. Runamasinmanta rakikuq runaqa kikillanpaqmi imatapas maskachkan. Allin tantiaqkunapa consejasqantam payqa harkakuchkan. Sonso runaqa mana munanchu entiendeyta. Aswanqa munanmi piensasqankunalla uyarichikuyta. Pinqaymanmi churakun mana allin ruraq runaqa. Pinqaypiña kaptinñataqmi runakuna insultanqa. Uku uku yaku hinam runapa rimayninkunaqa. Tuqyaq yaku hinam yachaywan rimasqankunaqa. Llimpariq mayu hinam yachaywan rimasqankunaqa. Manam valinchu mana allin ruraqman pipas sayapakuyninqa. Manataqmi valinchu allin ruraqpa asuntunta mana allinta arreglaptinqa. Sonso runataqa rimayllanmi peleanachin. Rimasqanwantaqmi payqa azutiqninta qayachin. Sonso runapa rimasqanqa desgraciamanmi pusachkan. Payqa rimasqallanwanmi kunkanman waskata churakuchkan. Cuento qipi runapa rimasqankunataqa miski mikuyta hinam runaqa millpurun. Chay rimasqankunaqa uyariqnin runapa ukunmanmi pasaykurun. Imapas rurasqankuna tuñichiqmanmi rikchakun qilla runaqa. Wawqintin hinaraqmi kachkanku paykunaqa. Mana tuñichiy atina torre hinam Tayta Diosqa. Allin ruraq runaqa paymanmi amparakunanpaq kallpaykunqa. Apu runapa kapuqninqa mana venciy atina llaqtamanmi rikchakapun. Apu runapa quri-qullqinqa amparakuna alto-alto perqamanmi rikchakapun. Pipas alto tukuq karuspanqa chinkachisqam kanqa. Pipas humillakuq kaspanqa allin riqsisqam kanqa. Manaraq allinta uyarichkaspan rimaq runaqa mana tantiuyuq kasqantam qawachikun. Mana allinta uyarichkaspan rimaq runaqa pinqaypi kasqantam qawachikun. Unquq runataqa kallpanchakusqanmi hatarichinman. Pitaqsi hukmanyasqa runataqa kallpanchanman? Entiendeq runaqa allin yachaytam tarin. Yachayniyuq runaqa allin yachaytam uyarin. Regalo apasqaqa punkukunapas kicharikunmanmi. Chay regalowanqa munayniyuq runakunawanpas tupanmanmi. Punta quejakuq runam allin ruraq runaman rikchakunqa. Sapaq runa tapupayaptinmi ichaqa llulla kasqanta hapirachikunqa. Suerteta chuqasqañam pleitoqa taninman. Atiyniyuq runakunatapas suertetaqmi rakinanman. Piñachisqa wawqiqa mana yaykuy atina llaqta hinam. Pleityanakuyqa mana yaykuy atina wasipa cerrojon hinam. Runaqa rimasqankunawanmi mikuywan hina saksanqa. Siminmanta lluqsisqankunawanmi mikuywan hina saksanqa. Runaqa wañunqapas otaq kawsanqapas rimasqanraykum. Allin rimakuq runaqa imaynapas kanqa rimasqanraykum. Allin kaqtam tarikun allin warmiwan casarakuq runaqa. Tayta Diospa favornintam ayparun chayna warmiwan casarakuq runaqa. Wakcha runaqa ruegakuspanmi rimapayakun. Apu runam ichaqa qaqcharisparaq contestakun. Kanmi runapa amigon tukuq runakuna. Kantaqmi wawqimantapas aswan confiakunaraq amigokuna. 19 kaq capítulo. Tikranpa rimaq sonso runamantaqa wakcha kaspapas mana culpayuq kawsakuymi aswan allinqa. Mana sumaqta piensarispa afanakuyqa manam valinchu. Hawanpa ukunpi imapas rurayqa manam valinchu. Mana tantiuyuq runapa rurasqankunaqa pantayllamanmi pusan. Chaywanpas rabiaruspanmi Tayta Diostaraq acusan. Apu runapa qori-qullqinmi paypa amigonkunata achkayachin. Wakcha runatam ichaqa wakcha kaynin amistadninkunamantapas rakinachin. Llullakuq testigoqa castigasqapunim kanqa. Allin sunquyuq runapa favornintam achkallaña maskanku. Qukuq runataqa llapallankum amistadnin kanankupaq maskanku. Wakcha runataqa chiqninmi llapallan wawqinkunapas. Paymantaqa karunchakurunmi amistadninkunapas. Manam pipas kanñachu rimapayaptinpas. Yachay tariq runaqa kikillantam kuyakun. Entiendey kuyaq runaqa allin kaqtam tarikun. Llullakuq testigoqa castigasqapunim kanqa. Llullalla rimaq runaqa chinkachisqapunim kanqa. Sonso runapa kusisqalla kawsakuyninqa manam valenchu. Munaychakuq runakunapi sirvientepa gobiernasqanpas manataqmi valenchu. Anaq piñakuq runam yachayniyuq runaqa. Ufiendiqkunata pampachaspanmi alabasqa kanqa. Malta leonpa qapariynin hinaraqmi reypa piñakuyninqa. Pastupi sulla hinaraqmi reypa favorninqa. Taytantam llakichin sonso runaqa. Sutupayamuq para hinaraqmi atipanakuq warmiqa. Herencia riquezataqa tayta mamankunamantam chaskinku. Yachayniyuq warmitam ichaqa Tayta Diosmanta chaskinku. Qillakuyninmi runataqa miskillataña puñuchin. Qilla runataqa yarqachikusqanmi ñakarichin. Kawsakunqam Diospa kamachikuynin kasukuq runaqa. Diospa munasqanta despreciaqmi ichaqa wañunqa. Tayta Diosmanmi prestan wakcha runaman quykuq runaqa. Chayna rurasqanmantam paymanpas Tayta Dios pagapunqa. Warmallaraq kachkaptinyá churikitaqa corrigiy. Wañuyman ama rinanpaqyá paytaqa corrigiy. Anchallaña piñakuq runataqa castigasqa kananpaqmi saqinki. Castigomanta libraspaykiqa wakin castigomantapas chaylla-chayllam libranki. Kasukuy consejasusqaykita, chaskiy corregisusqaykita, chaynapim tarinki yachayta. Runaqa imataña ruraytapas tantianmanmi. Aswanqa rurasqaqa kanqa Tayta Diospa munasqallanmi. Apuyaruy munasqanmi runataqa pinqayman churarunqa. Wakcha runa kaymi llulla runamanta aswan allinqa. Respetaqnin runataqa Tayta Diosmi kawsachin. Mana allinmanta harkaspanmi tukuy imayuqta kawsachin. Qilla runaqa makintam haywarin platoman, ichaqa manam imatapas apaykunchu siminman. Pisi experienciayuq runapas yuyaytam hapinqa burlakuq runata castigaptikiqa. Imatapas entiendenqam entiendeq runata qaqchaptikiqa. Pinqayman churaspan llakichiq churim taytanta maqaq runaqa. Pinqayman churaspan llakichiq wawam mamanta qarquq runaqa. Churillay, corregisqa kayta manaña munaspaykiqa, yachay palabrakunamantam pantachkanki qamqa. Llulla rimaq testigoqa allin arreglo ruraymantam burlakun. Mana allin ruraq runaqa mana allinkunallawanmi contentakun. Burlakuq runakunapaqmi castigokunaqa chaylla kachkan. Sonso runapa wasanpaqtaqmi azotikunapas chaylla kachkan.